Joseph Herman Perthyn. Mae'r cyflwyniad hwn yn cynnwys detholiad o gelf Joseph Herman o gasgliad y Llyfrgell Genedlaethol sy'n berthnasol i'r thema perthyn. Mae'r cyflwyniad hefyd yn darparu delweddau, rhai ffeithiau, a'r cyfle i archwilio gwaith Herman yn thematig, fel sail i ddatblygu syniadau a gwaith unigol. Fi yw Gwenllian Beinon. Fi'n darlithydd yng Ngholeg Celf Abertawe, Prifysgol Cymru a Drindod Dewi Sant. Fi'n artist ac hefyd drwy'n ymddiriadolydd yn sefydliad celf Joseph Herman yn Ystad Gynlais. Ffoi. Ar ôl ffoi o Wlad Pwyl yn 1938 a theithio ar draws Ewrop i'r Alban, lle wnaeth darganfod bod wedi colli pawb oedd erioed wedi nabod. Gwnaeth yr artist Joseph Herman cyrraedd Ystad Gynlais yng Nghwm Tawe a darganfod ei gynefin. Gollodd ei holl deulu a pawb oedd ei nabod i'r Natsiaid yn y getto yng Ngwlad Pwyl. Perthyn. Yn Ystad Gynlais cafodd ei alw yn Jo Bach a darganfod lle yr oedd yn perthyn iddo. Roedd yn perthyn i'r gymuned ac yn rhan mawr o'r gymuned yna yn darlunio ac yn edrych ac yn dod i adnabod y bobl yno. Roedd yn perthyn i'r pobl a perthyn i'r tirlun, a y tirlun hefyd yn bwysig iddo fe a'i waith, a nath y darganfod ffordd o berthyn i'w gelf hefyd. Peintio a gwneud lluniau. Yn ei waith celf, roedd yn peintio a gwneud lluniau o Ystad Gynlais, y tirlun, pobl yn gweithio, pobl gyda'i gilydd, pobl gyda anifeiliad. I'w nodi, yn anaml y byddai Herman yn rhoi teitl dyddiad nac yn llofnodi ei waith. Felly y teitlau a roddir fan hyn yw dehongliad rhywun am ei gwaith neu disgrifiad o'r gwaith. Dyma un o'r lluniau Joseph Herman oedd yn cael ei greu gan pen a inc. Fe welir hefyd ambellwaith marciau pensil yn dod trwyddo. Roedd Herman yn hoff iawn o ddarlunio'r tirlun o amgylch Ystad Gynlais a welir un o'r mynyddoedd yn y llun yma. Hefyd mae rhyw ysgrifen ar yr ochr sydd yn dehongli bod Herman yn ystyried rhywbeth arall neu creu neu datblygu'r llun mewn i rhywbeth arall yn y pen draw. Yn y darlun yma, sydd hefyd yn pen ac inc a golchad o inc, fe welwn pobl wedi dod at ei gilydd, so'r ymdeimlad yna o berthyn, rhyw digwyddiad neu rhyw achlysur sydd wedi denu'r pobl yn at ei gilydd mewn grŵp. Beth oedd yn bwysig i Herman yn y cyfnod hyn pan oedd e'n byw yn Ystad Gynlais oedd e'n darlunio pethau weddol cyffredin, ac yn y llun hyn fe welwn y polyn telegraff, ac oedd yn defnyddio hwnna yn aml yn ei waith. Fe welwn hefyd yn y cefndir rhyw argraff o'r dirlun yn digwydd yn y cefndir a hefyd rhyw aderyn yn y ganol. Yma fe welwn glowyr yn gweithio. Mae'n amlwg bod nhw'n gweithio achos bod nhw yn ei gwisg gwaith, sef gyda hat a golau ar y blaen. Mae un yn plygu lawr yn y canol. Hefyd mae yna rhyw troli ar yr ochr hefyd. Eto fe welwn yr argraff un o'r tirlun yn y cefen. Mae'r llun hyn hefyd wedi wneud â pen a inc a golch. Beth arall sy'n ddiddorol am gwaith Herman oedd e'n licio creu gwaith eitha tywyll, a oedd y golau oedd yn dod trwyddo neu yn cwmpo ar y pobl yn y lluniau yn creu y siapau neu yn atgyfnerthu'r siapau yn y lluniau. Dyma welwn man yn y dog in a house. Fi ddim yn siŵr os yw nhw tu fewn neu'r tu fas. Mae'n amlwg bod y drws yn agor rhyw ffordd sydd yn awgrymu taw tu fas i nhw mewn ffordd, achos mae drysau ym Mhrydain yn agor tu fewn. Ond maen nhw'n gweud bod yn y dehongliad taw bod nhw mewn tŷ. Ond fi'n licio'r perthynas rhwng y ddoi. Fi ddim yn siŵr os taw dyn neu menyw sydd yn y llun hyn, achos yn amlwg mae'r person naill ai yn dew iawn neu'n edrych fel taswn nhw'n feichiog. A mae'r ci yn eistedd fyna yn edrych mas yno ni. Beth sy'n ddiddorol am y gwaith hyn yw'r perthynas amlwg rhwng y ci
a'r person. Mae'r ci yn eistedd fyna yn eitha hapus a'r person yn edrych ar y ci. A fi'n credu bod yna lle hyd yn oed mewn gwaith syml fel hyn, neu darlun syml fel hyn, eto sydd yn pen a inc a golch o inc. A falle bod mae bach o liw brown yn y llun hyn hefyd yn ogystal â du, yw bod ni yn gallu dehongli, ni yn gallu trial penderfynu beth sy'n digwydd a defnyddio dychymyg yn y llun trwy dehongli lluniau gwaith Herman. Dyma welwn ni glôwr, siŵr o fod sy'n newydd o gytre y waith yn eistedd mewn ffenest, ni'n gwybod o ffenest i fan hyn, ni'n gweld y curtains, a cath wrth i ochr e. Fi ddim yn siŵr os o cath neu ci yw e, ac eto mae rhywbeth eitha doniol am y gath hyn. Ond eto o ran y cyflwyniad hyn, mae'r perthynas rhwng y cath a'r dyn yn amlwg yn gyffyrddus iawn, yn dyn nhw. Maen nhw'n eistedd fyna yn edrych mas gyda'i gilydd, yn amlwg yn gyffyrddus iawn yn eu cwmni gilydd, a mae hwnna'n rhywbeth mae Herman wedi dal yn hyfryd yn y llun hyn. Fan hyn fe welwn teulu yn y tŷ, a fi'n credu bod e'n ddiddorol iawn, gallwn ni gweithio mas faint o bobl sydd yn y llun hyn. Eto mae'r perthynas y teulu'n bwysig, maen nhw fyna'n gyffyrddus iawn gyda'i gilydd, mae'r pobl yn edrych at ei gilydd a maen nhw'n agos i'w gilydd mewn drws falle yn y tŷ ac yn amlwg yn gyffyrddus gyda'i gilydd fyna. Mae'r perthynas na eto mae Herman wedi dal yn y gwaith hyn. Eto sydd yn darlun y pen a inc a golch o inc. Mae'r llun yn dywyll ac yn y sleid nesaf roedd wedi goleio fe fel bod ni'n gallu dehongli'r llun yn fwy. Yn amlwg dyma'r llun gwreiddiol. Peintiad olew yw hwn. A beth sydd gyda ni fan hyn yw glowyr a'r bws. Fi ddim yn siŵr os ydyn nhw gyd yn lowyr, fe welwn ni yn y llun nesaf sydd wedi goleio. Ond falle bod nhw'n glowyr sydd wedi gorffen gwaith am y dydd. Ond beth sydd yn hyfryd am y llun hyn yw fel wedys i o blaen, mae Herman yn dal pethau eitha cyffredin. A beth mae e wedi dal fan hyn yw y glowyr yn cario babi yn siôl fagu. A mae hwnna'n rhywbeth mae fe wedi dal fyna, rhywbeth hynod o berthnasol i Gymru, rhywbeth sydd yn rili bwysig i Gymru. Dyn ni ddim yn gweld pobl yn cael eu magu mewn siôl yn yr un ffordd, neu babis yn cael eu magu mewn siôl mwyach. Ond mae fe'n hyfryd yr siôl Gymreig yna a'r glôwr yn dod ar y bws ac yn cwrdd â'i ffrindiau ar y bws. Mae yna cyfathrebu yn digwydd yn amlwg ar y bws, fel welwn ni yn y sleid nesaf hyn. Fan hyn, fi wedi goleio'r sleid, a fe welwch chi bod yna cyfathrebu yn digwydd, bod y dynon yn siarad ei gilydd. Mae rai yn eistedd dal yn gwisgo eu helmet o'r pwll glo, rai mewn cap fflat, ond y dyn yn y canol yn cario'r babi yn y siôl. Yn amlwg dyw'r llun yma ddim i'w ddefnyddio mewn unrhyw ffordd achos bod e wedi goleio, felly dyw e ddim yn y ffordd gwreiddiol. Ond os gewch chi'r cyfle i fynd i'r Llyfrgell Genedlaethol a gweld y llun gwreiddiol, mae'r golau sydd yn dod mas o'r llun yn hyfryd. Y sleid yma yw mam a babi mewn siôl fagu ac eto ni'n gallu gweld fan hyn bod Herman wedi dal y mam a'r babi, neu'r plentyn bach, dwi ddim yn babi bach, yn eistedd fyna yn y siôl yn magu. Oedd Herman yn hoff iawn o dal fel o'n i'n gweud y pethau cyffredin hyn. A mae'r perthynas fyna'r mam a'r babi yn edrych mas ato ni ac edrych mas at yr artist Joseph Herman, a mae fe wedi dal e fyna yn y peintiad olew yma. Ni wedi cael caniatad i ddefnyddio'r gwaith hyn, gwaith o gasgliad y Llyfrgell Genedlaethol gan Ystad Joseph Herman, ac cynnwysir ein gyda diolch i'r teulu yn y waith.